Good evening. Dimapur, Nagaland te kiman jon ase, kun kun ami la video sai ase, sob ke salam janai di ase. Ekta khobor kobole mon jai thaka toh, candidate aru nijor la colony thaka khan, this time te apni khan bishi laga ase. Kun khan nijor colony para, nijor colony, ami la colony para utha khan bishi lak para ase. Aru colony manu bi bishi lak hobole ase. Hoile bi bahar manu para ahi kena, etu la jaga te ahi kena, jai, jiti kena jaise koile apni bishi loss ase. Aru etu kun area te bahar manu ahi kena khili na jiti kena ase na, etu area khan olop 99 khan hi kobo niki? Ha? To thik na thaka khan kobo etu to. Thik ase koile to nijor colony kun stand kuri ase, etu ke support kuribo to. Hoi nohoi? Etu karne public khan, sati khan, bhai khan, bhoni khan, ama khan, baba khan, apni khan nijor colony para kun stand kuri ase, etu ke hi uthabole try kuribi. Etu uthaise koile apni 5 saal bhal para thaki na khabo de. Apni bimar simar, kiba kibi accident nohole kiba kibi hoise, bimar simar aro ena hoise, problems kuni kobo, dukh thaka time kot jabo? Nijor colony para jiti kena thakise koile, tala ghor osor te thakila te jabo to. Youth khan pocket money ketiaba kam lage, ena ase koile, apni bahar te jite kila, oh, pani, koti, 10-15 mile thaka jaga te jai kena, bhara 200-300 phelabo, jai kena log kuribo napabo, bahar jaise, ita thakise, kot jaise, ena koa pal tu, aji 2-3 hajar ki, etu chuku bon kurle, toi pabo, ami pabo, sob pabo, hoile bi 5 saal enjoy kuribo koile tu, youth khan, specially youth khan, apni khan bhal para bhabna kuri kena nijor colony te kun stand kuri ase, etu ke dise koile apni khan la luck tu bishi bhal ase kobo. Aro kun la colony te etu ami tai nijor colony para jitise, etu colony manu khan tu na impress kuri ase de. Example kobo etu khan ke. Etu khan ke loi kena example, etu khan ke loi kena whole world etu khan ke kobo. Etu colony te toh thik ase de, public khan strong ase de, public khan toh public ase de kobo. Hoile bi, etu la colony para manu para jiti kena jaise koile, etu colony te manu ki kobo jane? Face te nokoile bi manu etu la piche te lagai na kotha ena kobo de. Etu karne bhal para bhabna kuribi. Aro ena kuri kena vote dibi. Specially youth khan, apni khan, ami youth khan toh pocket money ketiaba aji election ase, kali khotom hoi jabo. Hoile bi dukh time te kot jabo? Candidate osor tai jitise koile toh apni toh toi la ghor jina jana bhat bi khabo koile khabo. Ki kuribo, khushi khushi kuribo paribo. Hoile bi dusra manu toh gate te bi nugusabo de. Gate te bi nugusabo. Etu bhal para bhabna kuribi de. Aro ekta kotha kobole mon jai thaka toh aji etu Ward 8 la kotha huna tu koa ase ki bahar manu bi ja ase koa ase. To specially youth, moi ekta Ward 8 te kobole mon thaka tu, etu hospital colony etu bi government laga, etu central laga. Etu karne bhal para bhabna kuribi. Jitise koile eta tu ena kuri dibo, rasta banai dibo, nala banai dibo, ena ena koa ase na. Jitise koile na, bahar manu tu na, jitise koile na, ki kobo jane? Etu central la fund para ase. Etu la tu aha nai. Ha? Kobo de. Etu central la ase de kobo. Aro hospital jabole, etu police tu government state, etu tu government la, etu facility, etu government la ase de kobo de. Hoile bi, nijor kun candidate ja ase, nijor colony para stand kura na. Nijor colony para stand kura tu na, tai tu banabo de. Tai tu banabo. Etu karne, specially tate plain manu khan bishi ase. Etu karne, apni khan na, public khan agent le piche nokuribi de. Agent tu tai 10 taka khabole toi kena, loi kena pulti jabo. Pultibo de. Etu dile khabi na, hoile bi na, agent la piche kun tala gari mitha kena, kena chachi kena ekdam ram ram kurina agent khan ahibo na. Etu tumi ke bi loi kena accident kuribole ase. Accident kuribo de, etu karne public khan. Hoi, hunibi, hoile bi. bishi lak pala ase, nijor colony para Congress stand kura ase, tai Congress te ase koa ase. Etu karne para tak apni khan nijor colony te thaka manu ke dibi de. Aro manu khan ke kobo, manu para kobo dibi, "Ward 8 tu nijor colony manu jaisile jitise de." Aiya, ki news, ki khobor bhal na. Etu karne nijor colony te kun stand kura ase, etu ke dibole try kuribi. Development tai anibo de, tai anibo. Bara khan toh central la fund ase, etu central la, central colony ase kobo. Ha, etu central colony, etu toh Netaji toh central la ase kobo. Fund toh ahibo, khai dise na. Hospital colony, etu bi state la, etu toh government colony ase, etu toh dia toh dise, hoilebi tai khabole karne ki kobo jane? Etu toh state government la, etu toh, etu la fund, state la ase, etu toh fund toh aha nai kobo. Etu bi ena kobo. Apni khan agent la side para, hoile bi agent la kotha huna toh hunibi, hoile bi na, bitor te jai na, nijor colony manu ke uthabi toh, apni na, Netaji colony, etu ward 8 khan toh manu ase de, hoile bi, jaise koile toh, "Etu khan toh hoise. Manu nohoi ko, poisa la piche ase ko de." Apni khan, specially ward 8 khan, kun khan government la colony khan ase, kun central la colony, apni khan bhal para bhabna kuri de. Bhal para bhabna kuribi. Nijor colony para stand kura ase koile na, etu uthabole try kuribi. Nohole toh, apni khan na, central fund ase kobo, ekta toh kobo central la mati ase, ena ase kobo, ekta kobo government ase, ena kobo, apni khan eku napabo. Etu karne para tak te nijor kun uthi ase, etu ke dibole try kuri kena moi etu short message olop apni khan ke di ase. Apni khan etu kun khan huni ase, etu share kuri dibi. Aro apni khan bhal lagile toh subscribe bi kuri dibi. Ami notun try kuri ase. Sabole bia hoile bi ini 21st century la te, generation la te jai sabo gai na, na? Etu karne apni khan ami la bi morom para subscribe kuri dibi. Entertain pai thakibo de. Ami la te entertain pabo. Ha. Eku napaile bi na. That's all. Thank you for watching. Please subscribe kuri dibi. Etu koi dia. Short message. Bye bye.